Tai khan etu bamboo para opor te hilai ase. Aro tate para pura enika jai kena tahan khilai dibole ase. To, sai sabo kunba paribo etu. Etu tu kun bi naparibo nishina ase. Aru etu khan chutu chutu dukan khan, tahan fast food type enika khuli kena ase. Aru yate guru mangso aru chow khan sob pai. Dikhai dibo. Yate tamul khan, chips khan, aro alak cheez ki ki khan bishi ase. Yate chow ase, fried rice khan ase. Aro yate etu guru la intestine, tahan la kotha para subject koi. Etu ase. Aro etu la jaga tu Hungui te ase. Hello, how are you? I'm fine. Good. You are studying? Huh? Where you are studying? Saint Thomas. Saint Thomas. Okay, okay, okay. Bye. Etu bhai toh, moi last time tahan la ghor te bohibole jaise. Kanchanpur te boha time te. Aro etia toh stall te visit kuribo. Tahan la stall ephale ki ki dukan ase najane, hoile bi jai kena sai sabo. Aro etia mid of the program ase, hoile bi moikhan eni kiba kurina berai ase. Aro tate ase. Program tu jai ase. Hoile bi moikhan kotha nubuja karne moikhan tate najabo. Hoile bi yate tahan ki ki kuri ase yate. Tahan la ki ki khan ase. Aro etu ami la, didi la bhai la mota ase etu. Aro etu khan ase. Ephale Animal Resource Development Department. Tahan alag alag department ase. Etia etu toh Jampui Photographers Society tahan la etu ase. Aro ephale toh Environment and Forest Department etu la hobo. Aro yate la toh Information Office. Hoile etu toh bon hoi ase najane. Etu ase. Aunty la live. Aro uncle toh pura vibe kuri ase. Tai masti. He's vibing all alone. Aro ephale photoshoot. Aro yate tahan la photo booth yate ase. Etu guru la matha aro deer la matha khan aro ki ki la ase najane. Hello. Aro etu ase, ki la matha ase najane, hoile bi etu side pura matha khan he ase, animals la skulls khan pura. Aro ephale ki ase najane. Chalo. Tahan kapra sapra ki ki bikai ase yate. Oh, yate bi sai sabo, tahan la ki ki. Ami khan lobole kiba ase koile uthabo. Koile ami khan lobole eku bi nathakile toh nalobo. Tahan la traditional dress etu khan ase. Etu Mizo la ase. Aro tahan la necklace. Necklace khan ki ki ase? Aro etia ei program. Moi la bhai, tai khara kuri ase, moi la nephew toh. Hoile tai video te khushi bole mon nai koise tai. Etu karne moi tai ke naloi kena birai ase. Ini just randomly yate enika birai ase. Duh ngai lo, inchuh tum tlat pawhin damlo chhungten chuh lo turin an ngen ṭhin. Kai. Hmunpui tlangval te in hah tawh ang. Helai ramri chinah hi chuan kan tlangval ruang hi. Hmunpui tlangval te kan saw ngai ve reng kan hlau kan alam. Tlangval. Duhtawk tawh ang le. Tawh tawh na. Tlangval te u. Duhtawk tawh ang le. Val upa in ban kan phar tawh e. Tlangval te u, duhtawk tawh ang le. Awle. Awle. Rawn la ru le. Ruang kha rawn la ula, he lamah hianin zawn phei ila. Tlangval te pawh. Tlawm a, malawina. Kan ruang sawn te him taka leh ṭha taka. a, a thlen phei thei turin kan ruang zawn te i thla u aw. Awle. Tuma Daniel Chief. So guys, aji la toh imane kuribo. Ami khan etia program khatam hobole howa nai hoile bi, etia last stage te ahi kena ase. To aro moi la piche te apni khan pai ase. Etia photo session jai ase, aro ephale toh gana kuri ase alak toh. Aro yate ami la brother-in-law, tai la bosti ase etu. Aro guys, etu ase yellow muffler, tai la. To apni khan etu content tu khushi paise koile like aru subscribe kuri dibi. To aji la yate para khatam kuribo. Peace out.